Hello everyone and welcome. Bonsoir à tous et bienvenue. معكم Hamid Chir pour Allotech DZ. Aujourd'hui, nous allons parler de Windows et comment l'optimiser. هذو les options ولا les fonctionnalités ولا les astuces راح يكونوا pour Windows 7 et Windows 10 تانيك. Donc يجوا باينين تاع Windows 7 ou تاع Windows 10. Bon, تاع Windows 7 elles sont généralement applicables pour les deux et pour Windows 10 تجي باينه parce que راح تكون داخل l'application paramètres وهذه l'application ما كاش في Windows 7. Donc on va commencer par les paramètres communs اللي كاين بين Windows 7 وبين Windows 10. Donc الاولى c'est aller vers Regedit. Regedit c'est hop voilà. Regedit, c'est une application qui permet d'éditer le registre, يعني modifier le registre. Donc, suivez-moi, نروحوا لهاد la clé. Donc, عندنا system, current control set, control, نحوسوا على session manager. Session manager راه هنا. Session manager ندخلوا داخل نطيحوا في memory management. Memory management, donc il faut désactiver, enfin il faut activer disable paging executive. هذه elle permet de garder le système dans la RAM et pas dans le disque dur. و bon, كاين d'autres options اللي نولي لهم من بعد. Donc كاين prefetch parameters اللي جايين داخل memory management. هنا نلقاو enable prefetcher و enable superfetch، في زوج نديرو لهم zéro. Voilà, donc sur le regedit on a fini. La deuxième كاين services.msc. Voilà. كيما راكم تشوفوا je suis en train d'exécuter les commandes comme administrateur. هنا كاين quelques services à désactiver. انا يجوني ب l'anglais، نتوما bien sûr يكون عندكم مكتوبه بالفرنسي. Je vais essayer de traduire, mais bon, l'important c'est le nom تاع le service. Le nom تاع le service كيما راكم تشوفوا هنا c'est Diagtrack. هذا راح يكون في كاع les langues تاع le système, français, anglais, arabe ولا كاع يكون راح يكون اسمه Diagtrack, mais اللي راح يتبدل هو اسمه هنايا في la liste تاع les services. هنا عندي connected user experiences and telemetry، نتوما بالك تلقاو expérience utilisateur connecté et télémétrie. Donc انا qu'est-ce que j'ai fait? J'ai fait désactiver ومن بعد يجيكم هنا الا يكون شاعل تجيكم force stop، تلقاوها possible وديروا appliquer وديروا OK. La même chose à faire pour Windows, Windows Search, Windows Update et Superfetch, Superfetch, Superfetch. Bon, dans la version 18.09 اللي installيتها البارح Superfetch بدل اسمه ولا اسمه SysMain. Bon, le processus ولا le service كان toujours اسمه SysMain, mais مداري برا هنا كتب يكون مكتوب Superfetch. Donc désactiver, forcer l'arrêt اللي لقيتوه شاعل, OK, et c'est bon. Question service, on en a fini. كاين تانيك msconfig. Msconfig, ça permet de configurer le démarrage de Windows. Donc هنا نروحوا l'onglet تاع service, on va faire cacher tous les services Microsoft. يبقاو هذو c'est les services que حنا on a installés. Vous pouvez en trouver plus ولا moins, ça dépend de votre utilisation تاع Windows. انا j'ai fait le maximum et j'ai désactivé يعني pour laisser AMD, c'est pour le GPU dédié, et le service audio Realtek تاع la carte son. Sinon, à part ça, Windows 10, la gestion تاع les programmes de démarrage راح تكون في task manager، يعني gestionnaire des tâches. كيما راكم تشوفوا هنا خليت CPU core parking شاعل ونهضروا عليه دوك شويه، خليت HD audio, HD audio, le audio service et Windows Defender. Voilà, donc نتوما vous pouvez désactiver tout ce que vous voulez في هاد les services, bien sûr après avoir caché Microsoft, parce que vous ne pouvez pas toucher les services de Microsoft. Donc désactiver le maximum، يعني إلا عندكم Viber يديماري ولا Skype ولا حاجة، désactiver le service de démarrage. OK, وتجيكم est-ce que vous voulez redémarrer? Vous allez dire oui pour redémarrer. عندنا تانيك CPU Core Parking. CPU Core Parking, c'est un programme qui permet de gérer le processeur. Le processeur, يعني tu vas gérer la fréquence تاعو, le nombre de corps actifs ou aussi la puissance يعني ولا المهم مهما يكون الحال. انا عندي un processeur فيه deux corps physiques et quatre corps logiques، يعني quatre threads. La gestion automatique تاع Windows تاع les cores, elle désactive les corps، يعني تخلي حتى كي un seul core يكون معمر باش يروح لل deuxième core. انا هذه je ne l'aime pas. Qu'est-ce que j'ai fait avec CPU Core Parking? J'ai fait كاع les valeurs à 100% كيما راكم تشوفوا. Voilà, appliquer. Qu'est-ce que ça permet هذه? Ça permet d'activer les quatre cores en même temps. هكذا les services ولا les programmes يكونوا séparés. Par exemple, le premier core, il va gérer Chrome, le deuxième, c'est l'explorateur, le troisième, c'est le je ne sais pas انايا. Donc مهما يكون الحال، كي يكونوا quatre cores actifs constamment، تكون عندكم une meilleure réponse et un PC, pardon, plus rapide. La configuration تاعو راح تكون في soit par exemple sur batterie ولا connecté sur secteur، وراح تكون sur les plans de gestion d'alimentation. Bon, انا عندي غير واحد parce que j'ai supprimé les deux autres, parce que انا نسحق غير واحد bien configuré. Donc كيما راكم تشوفوا، عندي un processeur i5 فيه la fréquence de base هي 1,6 GHz et la fréquence accélérée، يعني la fréquence turbo boost، راح تكون في 2.3. ها راهي، elle est écrite هنا، راح تكون 2.3. Donc 2.3, c'est la fréquence maximale اللي يقدر يلحق لها le processeur كي يكونوا 4 cores شاعلين. Donc انا عندي هنا c'est 2.3, 2.4 maximum, parce que les 4 cores ما راهمش maximum. Mais كي يكون un seul core شاعل يلحق حتى ل 2.6، وكي يكونوا في 4 شاعلين au maximum يلحق حتى ل 2.3 chaque core. Donc vous pouvez régler les paramètres هادو، ديروهم 80 par exemple الا ما عجبتكمش، ولا si vous avez encore plus de puissance. ولا à noter تانيك بلي كي تشعلوا هاد l'option à 100%, il va rapidement allumer le ventilo pour refroidir le système. Donc هادو c'était les options communes بين Windows 7 et Windows 10. Donc pour Windows 10 seulement, هنا c'est des options ولا c'est des astuces اللي راح يكونوا داخل Windows Settings. Paramètres تاع Windows، هاد l'option اللي ما كانش في Windows 7. Donc dans Privacy، اللي هي confidentialité, vous devez désactiver tout ce que vous trouverez. كيما راكم تشوفوا، انا j'ai tout désactivé، ما خليت حتى حاجه شاعله. L'accès à la localisation, l'accès à ma caméra، كلشي راه طافي. Même انا ما نقدرش نشعل الكاميرا tellement j'ai désactivé. J'ai laissé le microphone. Bon, كيما راكم تشوفوا، راني نهضر معاكم بال microphone تاع ال PC, c'est normal. كاين تانيك هنايا plusieurs options à désactiver: l'accès aux contacts, l'accès aux tâches, etc. كاين surtout background apps، اللي هما les applications en arrière-plan. هادو c'est les applications qui ont le droit de rouler en arrière-plan. انا j'ai tout désactivé، ما نسحق حتى application تمشي en arrière-plan. App diagnostics، اللي هما les diagnostics des applications, j'ai tout désactivé. كيما راكم تشوفوا، désactiver le maximum dans chaque section من هادو، فوت عليهم كاع، ديروا لهم désactiver. كاين une autre chose تانيك، système notification، ها راهي notification. انا j'ai désactivé هادو parce que ça consomme de l'énergie et ça consomme en général, ça consomme بزاف صوالح مع اللي الانترنت تاعنا اسم الله يبارك. Donc وكان ما هادو par exemple تاع notification, elles permettent de donner par exemple de nouveaux fonds d'écran في l'écran de démarrage par exemple، وكي تكون الانترنت عيانه ما يقدرش يطلع l'écran de démarrage, donc ما يديماريش. Donc clipboard، هذا c'est le presse-papier, c'est une nouvelle option دخلت مع Windows 10 1809. 1809 خرجت البارح et je l'ai installé. كيما راكم تشوفوا، je suis sur Windows 10 Pro édition, version plutôt 1809. Donc هادو c'était les options un peu en général تاع comment accélérer la navigation sur Windows. كاين تاني une autre option aussi commune بين Windows 7 et Windows 10, c'est propriété, system protection, système protection du système. انا j'ai désactivé هذه، c'est la sauvegarde تاع les images système à travers le temps. كاين performance تانيك، advanced change. كيما راكم تشوفوا هنا، j'ai fait في ال initial و maximal, j'ai fait les deux paramètres recommandés. هنا راهي recommandé 1394, j'ai fait 1394 pour l'initial et le maximum. Vous faites 7, appliquer et ok et c'est tout. Donc هذه تلقاوها في advanced. Voilà. Donc كيما راكم تشوفوا، c'était quelques options à activer et désactiver pour améliorer la navigation et améliorer la rapidité et optimiser la vitesse de Windows. Merci à tous d'avoir suivi. D'avoir suivi, pardon, c'était Hamid Chir pour Allotech DZ et à très bientôt.